Siemaneczko, dziś myślę fajny, przyjemny temacik. Ostatnio pojawił się na kanale Golf 6 w wersji najmocniejszej R. To dzisiaj może GTI dla porównania. Wiele osób powie, że Golf R jest takim szybkim hot hatchem. Ale kurczę, czy nie przypadkiem hyper hatchem? Dokładnie, bo R jest szybsza od Golfa GTI, ma przede wszystkim napęd na wszystkie koła, a właśnie golfizna GTI to jest taki elementarzowy hot hatch. Auto jest naprawdę gustownie przerobione, ma tutaj wgrany programik. W dzisiejszym filmie przyjrzymy mu się tak szybciuteńko z bliska. No wiecie, pełną prezentację mieliście właśnie przy Golfie R, jeśli chodzi o walory użytkowe, ilość miejsca i tak dalej. Tutaj omówimy sobie przeróbki, skoczymy na próbę autostradową, zmierzymy auto raceboxem, mam nadzieję. Więc co, tylko postojówki odpalę. Ten egzemplarz został wyprodukowany w 2011 roku i oczywiście mamy tutaj przeróbki, ale są one dość delikatne. Auto jest poprzerabiane tak, można powiedzieć, ze smakiem. Przede wszystkim jest znacznie niższe od oryginału, ponieważ jest tutaj gwint HR, jeśli mowa o felgach, 19 cali. Jest to ogólnie takie, ja bym powiedział, Stance Nation, nawet hashtag Stance Nation. Felgi oryginalne BBS Speedline, oponki 215/35, także może być to jakieś przekłamanie, ponieważ właściciel zadecydował, że chce tutaj troszeczkę naciąg, żeby był do tego gwintowanego zawieszenia, po prostu żeby auto było niższe. No i plus tuleje dystansowe, jest spas zrobiony, ale jak tutaj zostałem zapewniony, nie powinno nic trzeć na próbie autostradowej, nawet jadąc na płytówce, także fajnie. Kurczę, z Golfikiem to jest tak, że jeśli myślimy hatchback z segmentu C, no to przychodzi nam na myśl właśnie Golf. Jeśli ktoś pomyśli o jakimś hot hatchu, też nam od razu przychodzi na myśl Golf. Taki samochód elementarzowy, poprawny, fajne daily. Oczywiście GTI, no to jest całe umundurowanie jest jakby takie bardziej rasowe. Zderzaki, tutaj takie progi, proszę bardzo, dokładeczka. Wszystkie tutaj elementy zostały polakierowane, czy tam niektóre są poklejone, niektóre polakierowane na czarno. Tutaj są takie też dokładki doklejone, emblemat GTI, czerwone wstawki. W sumie na całym samochodzie spotkamy czerwone wstawki, jest to charakterystyczny element dla GTI. W R-kach na przykład są niebieskie. Emblemat też jest czarny i reflektory przednie, no to tutaj one są zmienione. Nie jest to produkt Volkswagena, a firmy, proszę bardzo, Osram. Te reflektory to Bixenon, który w dodatku nie wymaga spryskiwaczy, chociaż akurat w tym samochodzie są spryskiwacze. Wiecie, jakiś tutaj był pakiet zimowy dodany, ale samochód miał halogeny normalnie i za halogeny właśnie można było taki zamiennik sobie wstawić od Osrama. Te LEDy są zrobione tak jakby na Golfa 7. Ładnie świecą, nie musimy się tutaj martwić o jakieś homologacje, o przeglądy. Wszystko ok. No i oczywiście też wygląd trochę inny, auto bardziej odświeżone, ale dobrze ono wygląda na glebie, przyznacie. Fajnie, taki sprytny golfer. Dobra, zgasimy sobie już tutaj. Jeśli chodzi o dupkę, no to mamy tutaj też lampy LEDowe, o takie paseczki, ale to są akurat oryginalne, chociaż w standardzie te Golfy, nawet w GTI nie wychodziły z LEDami z tyłu, to była opcja. Z tyłu usunięta została tutaj wycieraczka tylnej szyby, taki clear look, czarne emblematy też, jest spójność, dyfuzor taki dołożony i co ciekawe, nie można sobie takiego dyfuzora kupić, a właściciel tego samochodu, którego serdecznie pozdrawiamy, postanowił, iż zrobi sobie sam ten dyfuzor, poważnie sam i naprawdę świetnie mu to wyszło. Przeglądał rynek, chciał sobie taki dyfuzor jakiś tutaj dokupić customowy, ale po prostu żaden mu się jakoś tak nadzwyczajnie nie podobał. A ten generalnie, no jak oryginalny praktycznie. Jeśli chodzi ogólnie o wydech, no to jest tutaj downpipe. Końcówki są zmienione. Ja tutaj nie będę aż tak się wdrążał w szczegóły. Ja zapomniałem już, co tutaj w wydechu było aż tak dokładnie robione, ale jest głośniejszy ten samochód, o i jest. Są tutaj Pops and Banksy. Też na uwagę tutaj zasługuje kolor, bo na nagraniu pewnie będzie Wam się wydawało, że jest to taki grafit, ale nie. Bardziej taki... Na żywo to jest taki bardziej niebieski jakby chyba też trochę. Do bagażnika już nie będziemy zaglądać, ani się tutaj mieścić z tyłu. Bardzo ładnie. W teście Golfa R możecie wszystko sobie zobaczyć, jeśli chodzi o takie właśnie rzeczy, jak tutaj się mieszczę, jaki jest bagażnik. Tutaj jest miękko, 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 wszystko jest ok. Fajne takie inne dekorki tutaj są.
i to pod palcem czuć normalnie tę taką fakturę. Jakieś chromiki, pierdołki i też mega charakterystyczna tapicerka dla GTI. Proszę, taka kratka czerwono-biała. Znam wiele osób, które właśnie Golfa GTI, czy to 7, czy to 6 kupiły celowo bez skór, bo właśnie chciały mieć tą kratę. Ja wiem, że nie każdemu się to spodoba, są gusta i guściki. Ja osobiście tylko i wyłącznie wybrałbym właśnie z kratą. Jest to po prostu świetne nawiązanie do pierwszych już kultowych GTI-ków. Mega. Jeśli mowa o wnętrzu, może odpalimy sobie ten samochód, żeby wszystko tutaj się aktywowało. Jeśli chodzi o wydeszek, no to do 3000 jest tej... O, a powyżej? No takie, o. Bardzo rasowo wyglądająca kierownica, świetnie ona leży w dłoni. Dość gruby wieniec. Te elementy zostały zrobione na czarno. Ten element również. Gałęcjusz z emblematem DSG. No bo GTI mogliśmy mieć z manualną skrzynią biegów oraz z DSG. Ten panel został wymieniony na taki inny. W Golfie on nie występował, ze Scirocco bodajże jest. W Golfie po prostu, no to tutaj mieliśmy na przykład podgrzewanie fotela, a tutaj, o, w tym miejscu jest trochę inny, trochę się różni. System multimedialny też to jest z tym połączony. Jest to najlepszy system multimedialny, jaki był oferowany właśnie w Golfiźnie GTI. Tu jak na czerwono, kurczę. Nawigacja, ale ej, auto ma 184 000 km przebiegu, a jest utrzymane w naprawdę ślicznym stanie. Wszystko tutaj naprawdę fajnie wygląda. Wyświetlacz mamy tu monochromatyczny. Czekajcie, o. Proszę bardzo. Tutaj takie menu. Jak to wygląda? Prędkościomierz wyskalowano do 280 km na godzinę. Próba autosterowa dziś będzie, także jest to istotne. Też jak zauważyliście, czerwone elementy. No GTI hashtag. To w ogóle też otwieracz. Normalnie tutaj był z takim plastikiem. Otwieracz, proszę. Normalnie do butelek. Właściwie sobie wymienił na taki cały po prostu aluminiowy. Czerwone oprzycia. Czy to na fotelach, czy to tutaj, czy na kierownicy, czy na podłokietniku, regulowany w dwóch płaszczyznach. No i dobra, będziemy gasić, jeszcze zajrzyjmy pod maskę. Ale aż się tak inaczej wysiada, jak ten samochód jest obniżony, tak kurczę, aż wiecie, aż mi zachwiało. No Petrolhead prawie 40 lat na karku, także już może troszeczkę zachwiać nawet na trzeźwo. Jednostka 2.0 TSI, która generowała w serii 211 koni mechanicznych oraz 280 Nm. Zmieniony tutaj został dolocik, tak jak wcześniej mówiłem o tym downpipe'ie, ale wypisowany jest ten samochód, ale nie jest na sprzedaż, przykro mi. Zrobiony został tutaj program. Tym się zajęli Walas Motorsport. Serdecznie tutaj pozdrawiamy. Chłopaki bardzo ogarniają. No i co? Aktualnie mamy tutaj 274 konie mechaniczne oraz 408 Nm. No z 211 koni i 280 Nm taki wynik? Z pewnością musi być to odczuwalne. Samochód waży mniej więcej 1400 kg. Skrzynia biegów 6-stopniowe DSG DQ250, ale i tutaj dość istotna informacja. Ten samochód wyjechał z fabryki oczywiście z DSG, ale po jakimś czasie po prostu się ta skrzynia popsuła i została wymieniona. Było DQ250, jest DQ250, ale jak się dowiedziałem, różnią się tutaj przełożenia względem tej, co była tutaj wcześniej. Ta skrzynia jest dłuższa, bo podobno pochodzi z jakiegoś innego waga, z 1.8 TSI. Jakoś tak tutaj to jest. Podobno 6. bieg wrzuca się tutaj mniej więcej przy 247 km na godzinę. Jeśli oglądaliście test Golfa 6R, no to widzieliście, że tamten samochód miał dużo mocy w zapasie, ale kurczę, skrzynia się nam kończyła. Tutaj myślę, że nie będzie takiego problemu. No i w ogóle jak dostałem tutaj informację, że przy 247 km na godzinę dopiero się wrzuca kolejny bieg, o kurczę. Jeśli chodzi o osiągi, fabrycznie ten wóz wyciągał 238 km na godzinę, przynajmniej według deklaracji. No to właściwie mówi mi o 250 prawie i dopiero zmianie biegów. Oj, dziś powinniśmy się grubo bujnąć. Jeśli chodzi o przyspieszenie, no to producent tutaj deklarował 6,9 sekundy do pierwszej setki, ale nie wiem jak dzisiaj będzie z trakcją, może być ciężko. No i dobra, jeśli chodzi o prezentację, to myślę, że to by było na tyle. Możemy przenieść się na autostradę, zobaczymy, co ta maszyna potrafi. Jeszcze przy tym mały soundcheck.
No przyznacie, maszyna furczy i burczy. Średnie zużycie paliwa jadąc po wioskach i takich niemieckich krajówkach 6,9. Boże, jaka piękna cyfra. Dobra, podajemy S od razu na skrzyni biegów i będziemy jechać. O, zużycie paliwa przecież też wykasujemy. Jeszcze tutaj wam zapomniałem wspomnieć, został tutaj też zmieniony intercooler na bardziej wydajny. No i te manetki też są powiększone, takie doklejone, ale ładnie wyglądają. Takie czarno chromowane, te chromiki tutaj pasują do tych wszystkich małych akcentów. No dobra, jedziemy. Ciekawe jakie tutaj będzie 120. Jeśli chodzi o czas do setki, próbowałem 2 razy i najlepszy jaki uzyskałem to 6,17. Także ładnie, ale właściwie osiągnął lepszy. Kurczę, takim golfikiem? Taki czas? Bardzo ładnie myślę. No dobra, będziemy jechać. Tutaj są pewne takie uskoki, a pamiętajmy, że jedziemy na glebie. Jak mamy plus minus, tak spojrzałem, jak mamy plus minus, no to po prostu tutaj ustawiona jest softem twarda odcina, że nam auto samo nie zmieni biegu. Ale tutaj no będzie chyba długa skrzynia biegów, coś mi się tak wydaje. Dobra, to tutaj pociśniemy sobie na maksa, może 200-250 zmierzymy. Takie 2 paczki golfizną, bez żadnych kompleksów, przyjemnie się jedzie. Przy 200 mamy 4039 obrotów. Także zobaczcie ile w zapasie. O, te Pops and Banksy. No dobra. No i dawaj, 6. Nie. 250 km na godzinę licznikowe, było 230, jest przekłamanie przez te koła, ale spokojnie. Teraz w ogóle ciśniemy nawet pod wiatr. Dobra, odcinek specjalnych 185 według GPS-u, ja deptam tutaj. Nie no, teraz jest podwiatrzysko, ale sprawdzimy, jak jest mały ruch, to można. Jest przekłamanie, ale te licznikowe 250 tutaj luźno, nawet pod wiatrzysko. No i co, kolejny bieg? Ja dobiję. O, i warto było. Od razu czuć jak auto tutaj chce więcej. Ty, 240 pod wiatrzysko nawet. Dobra, ja tutaj hamuję, bo może być wyprzedzanie. Ja pierniczę. 249, nawet 250 tu zmierzyło. 250 było według GPS-u. A z 270 według licznika? To co będzie z wiatrem, proszę państwa? Wie co, ja tutaj szybki pomiar 100-200 zrobię. Najpierw lekko pod górkę będzie, a później lekko z górki. Mam nadzieję, że się to wyrówna, ale to wiecie, tak kurczę. No pod wiatrzysko. 17,3 pod wiatr. I było plus 0,3% pod górę. Dobra, tutaj nie będziemy deptać. Tutaj sobie takim trybem luźnego Ryszarda 230 km na godzinę według licznika bujnie. Ja co to będzie? W ogóle jeśli mowa o średnim zużyciu paliwa 25,6. 2.0 turbo, jeszcze dziabnięte, no i przy takiej prędkości musi troszkę łyknąć. No głośny tutaj troszeczkę jest wydeszek. No, za to zrobimy sobie też głośny soundcheck. Ale ta maszyna się zbiera, ja pierniczę, i to pod wiatrzysko. Co teraz będzie? To jest do domknięcia licznik normalnie. Wprawdzie przekłamanie czy coś, albo nawet ja bym przemknął chętnie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Ale burczy, ale burczy. No ale, ojejku.
Rozmawiałem z właścicielem na temat Pops and Banksów. Powiedział, że w RC, która była ostatnio na kanale, no były takie dość delikatne. I uznał, że jak tutaj robić, to konkretnie, żeby było, konkretnie. Oczywiście jak w golfiźnie mamy taką glebę, no to trzeba uważać na krawężniki i tak dalej. Ale jeśli mowa o prowadzeniu, panie drogi, zero przechyłów, precyzyjnie, fajnie, jeśli chodzi o prowadzenie, no to naprawdę ekstra. No i dobra, tutaj 100-200 trzeba będzie sobie zmierzyć. Tutaj zwolnimy. Jakby to zrobić? Bo parę osób tutaj wyprzedza. Zrobimy tak, żeby wszyscy się powyprzedzali najlepiej. I wtedy dziabniemy. Dobra. No 14,64, ale teraz, no tak jak wcześniej mówiłem, jest z wiatrem, a damy sobie wyższy bieg. Tu można. Nie no, jest tutaj silny ten wozik. Dobra, i musimy odpuścić, bo wyprzedzanie. 249 jak na razie było z wcześniejszego bujnięcia. Ole, tu płytówka, zobaczcie jak podskakujemy cali. Jest sztywniutko, jest sztywniusio. O, chyba tajniacka policja, tam tajniaki stały. Ale tutaj można. Patrzcie, chyba nawet taki downa nie reaguje. Jak w manualu wrzucimy dany bieg, to będzie zapięty ten bieg. Panie drogi, panie drogi. 257 km na godzinę i prawie 280 widziałem na liczniku. Golfem 6 GTI po chipie, no i z intercoolerem. Ja pierniczę, to ci skupa. Ale tu jeszcze tej skrzyni to było, panie drogi. Było. Dobra, kurczę, myślę, że to by było na tyle. 257 według GPS-u, ale 280 prawie według prędkościomierza. Co w ogóle za prędkości? Golfik po chipie. Ile tam było na budziku? 2,8. No prawie 2,8, no mimo wszystko. Rewelacyjny wynik, jeśli mowa o zużyciu paliwa. 22,3 litra. Tutaj nawet nie wiem, tu z górki bardzo się zwierzyło. 200, 250, 22 sekundy, także to taki niezaliczony pomiar, bo tam 1,8% z góry. Ale 100-200 zmierzone, 14,64 z wiatrem, 17 pod wiatr. No, taką średnią możecie sobie wyliczyć. Robimy naprawdę nieznaczne modyfikacje. Taki downpiping, intercooler i program. No i proszę, jakie zasuwańsko mamy. Mega wygodne fotele są, już to mówiłem w teście Golfa R. Mega wygodne, fajny samochodzik. 6 trzyma fazę. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się, ale ten gwincior. Lecimy.